Hello guys, welcome to my YouTube channel and welcome back to another video. So guys, pini itum pen chetong chetong lapen nang kaprek topics along si nangtum ne channel along puthot kevang thupo nangtum jor piklo. Lasi pini nangtum aphan kevanpi topics lapen nangtum pen charli ponji topics abang ke ilitum lapen nangtum aphan paklangji topics abang lapuson henlo. Ilitum kosonsi WPS office along ilitum untitled form kosonsi create ponji ma lapen form kosonsi selam ponji ma labangso alam si nangtum aphan vanpilo lapen neli Adobe Photoshop along kosonsi photo, passport size photo selamji ma, last minute neli selam-etlo, lasi dak I button vangji, labangso I button along le click sitame nangtum halabangso video theklongpo lapen langlongpo. Lasi nangtum halabangso video sitame langdamji pulo langdam tame, lasi dak I button vangpo. Lasi non neli nangtum aphan vanpi topics abang lapuson henlo. Ilitum form kosonsi selam ponji ma WPS office along. Lasi labangso video chengche aphrang nangtum neli channel along kevang chenglang pulo tangte subscribe non lapen share non lapen like hai sitame pinon lapen subscribe non, neli video asitin sitame nangtum kelong ponji aphan. To tangte a video abang le pangcheng. So guys, non neli WPS application along vanglo. Lasi neli hand cam si labangso video bonailo yo. Lasi fake kalilo labangso video. Lasi labangso video kecheng mengjit lang thinon. Lasi aphrangsi itum kedam nangji ke la WPS application open nangpo. WPS application open-etlo pulo tangte la new theklongji, lapu left corner na lapusonsi new theklong, new open lapusonsi templates lapuson theklongpo. La mouse nangtum theklong thaipo, la new along click nangpo. New along click-etlo pulo tangte la spreadsheet pu along abang click nangpo. Spreadsheet along click-etlo pulo tangte la blank, new blank documents along abang click nangpo. Lasi automatically amethang si labangso a form mate labangso application aphan mate labangso sheet amethang si che-create detpo. Lasi labangso a sheet vang-etlo pulo tangte nanglitum konat pensi labangso a form pangcheng ponji ma ladak pensi nanglitum click nangpo. Lasi non neli abang ke B pensi click ponpo, B pen abang. La A lo, lapen labang ke B pen lo. Lasi non B pen create lo pulo tangte ilitum lapu, laso corner abang sitame ilitum halabangso documents aphan mate halabangso application aphan itum labangso border thek ponlongpo. Lasi non neli B pen pangchengpo, lasi labangso a form draw po pulo tangte ilitum ladak la home page along vang nangpo, home along abang, la insert along abang kali, la home along abang vang nangpo. Home along vang-etlo pulo tangte ladak isi laso ahormu doji, la italic bold lapusonsi ladak doji, lasi ladak abangsi vang nangpo, laso adim along abang draw border along abangsi vang nangpo. Lasi non neli draw border along abangsi click po, laso adim along abangsi click po. Draw border click-etlo pulo tangte ladak isi cut pencil vangpo, la cut pencil. Labang vang-etlo pulo tangte ilitum labangso ahormu abang draw nangpo. Konat pensi pangcheng ma, neli ladak si rithorpo, ko-ansi kebiji ma. Lapen labangso form abang ke ilitum landscape si create nangji, portrait kali. Lasi labangso dak pathe abang ke nanglitum ning kehanglo. Neli dak B to la E an click po. B to E an neli click-etlo. Lapen non labang ke lapusi vangthupo, last name lapu draw bom nangpo. Lapu draw nangpo. La B along abang dak abang serial number bi nangpo. La bi-etlo pulo tangte non kedam nangji abang ke labang dam nangpo. Labangsi draw thu nangpo. Lasi lapu draw laplo pulo tangte kedam thu nangji abang ke lapulo. Labang deselect det nangpo. La total select lap nangpo. La merge and center along abang dam nangpo. La neli mouse lapen la neli jonglo. Merge and center along dam nangji abang ke ladak abang ke click nangnelo. Labang ke la direct la T theklongji capital letter. La T along abang click nangpo. La T along click, la select laplo pulote la T along abang click nangpo. Last name lapuson lo. T along abang click nangpo. Ako la total select thu nangpo. Select all nangpo. Lapen ako select all nangpo. T. Select all. T. Select all. T. So guys, non a-form abang ketanglo, lasi nanglitum kosonsi dak ketok nangji ma, lasi nangli nangpaklangpo. Dak ketok nangji abangke, la abangke SL, I mean serial number. SL nong, la abang tanglo, serial number. Serial number tanglo pulote name. Name tanglo pulo tangte name of village. Name of village tok nangpo. La abangke total member of family. Pusitame dak create melo, ba tok melo. Labangso video fake kalilo, neli methang hand cam si bonai lo jo. Total house pusitame ilitum create melo. Halabangso application along, nanglitum aphan kopi application si pa-create ma. Halabangso pen sitame nanglitum form create melo. Serial number, name, name of village, total house, la last abangke, la abangke member, family member pule tok sitame lo. Total family member pusitame. Total family member. Labangso bichet lo ke-create abang. Labangke signature pusitame. Signature. So guys, form ke-create abang tanglo, lasi labangso form abangke ladak sitame isi create, laso a-line along abang sitame lapusonsi isi line draw nanglang. Labangso line ke-draw nangji abangke lapuson lo, lasi me ako ladak damthu nangpo la draw along abang. Laso adim along abang hedi ho, labangso adim along abang vang nangpo. Lapusi siri bom nangpo ho. Lasi lapusonsi draw pon bom nangpo, la tangte tik an abangke, labangso form along abangke. Lapen lapule draw pusitame choklo ho. Pu aber pen sitame vang bompo. Ning thelo, nanglitum labangso video aphan share po pusi. So guys, labangso table abangke draw tanglo. Lasi non abangke print out. Print out abangke nanglitum thek tahai po. La non si line create nanglang. Laso line le create nanglo pulote ketanglo. So guys, lapu-an lo itum application mate labangso form create ji pulo tangte ilitum lapusonsi create nangpo. WPS along abangke lapen form Form hai create ji pulo tangte ilitum lasonsi create nangpo. Form hai create abang ke lapusonsi create nangpo. Blank lapusonsi, rong along lapusonsi kipi nang nangdo mati di, labangso a-form create nangji abang ke lasonlo. Lasi dak title tok nangji pulo tangte title tok nangji abang ke ladak athak lo ho. Laso adim si tok nangpo title abang ke. La title ketok nangji abang ke lapusonlo. Lapu select nangpo ho. Select nangpo, laso adim along abang merge and center along abang click nangpo. La click lo pulo tangte dak isi title tok nangji lo ho. Ilitum labangso title tok lo pulo tangte, ini neli labangso, just nanglitum aphan pachini aphansi labangso form create lo. Form of Karbi Anglong pusitame di labang ke title lo. Ma lapusonsi for example a-scheme do mati di, labangso a-scheme aphan a-form create nangji abang ke lapusonlo. Lasi guys, non a-form abang ke tang-etlo, lasi nangtum print out koriji pulo tangte control plus P click iknon. Ladak lapusonsi vangpo. Pa ko-ansi nangtum labangso form ulaiji ma ladak dolo. Lapen page, all pusitame lapuson dolo. Lapen ladak printer jongsi ilitum along do pulo tangte labangso printer abang ke dak methangsi preview vangpo. Preview along abang ke select nangji abang ke nanglitum letter le select sitame choklo, legal le select sitame choklo. Lapen nanglitum aphan kopisi labangso a-form nangpalai toi ma, A4 size sitame ulai melo. Lasi pini a-video abang lapu-an vetlo, lasi next video sitame lapusonsi vanpo. Lasi next video sitame lapuson le chetongthu nang, lapen lapuson video along le chetongthu nang. Lasi dome thakme, kardom.